Minu nimi on Allar Veelma ja täna mul on ääretult suur rõõm rääkida teile siis lineaarvõrrandi süsteemi lahendamisest asendusvõttega. Vaatame nüüd ühte võrrandisüsteemi, milles on kaks tundmatut ja kaks võrrandit. Ja selle võrrandisüsteemiga teeme siis nüüd niiviisi, et ühest võrrandist, kas siis esimest või teisest, avaldame ühe tundmatu. Avaldame siis x-i või y-ki. Ja see võrrand, millest me avaldame, loomulikult peab olema siis selline, et sellest on mugav avaldada, nii et peab olema siis suhteliselt lihtne võrrand. Seejärel me selle avaldatud x-i või y-ki asendame siis teises võrrandis. Nii et ühest võrrandist avaldame ja teise võrrandisse asendame. Sellepärast ongi siis selle süsteemi lahendusvõtte nimi asendusvõtte. Loomulikult praegusel juhul on teisest võrrandist meil lihtsam avaldada ja avaldame siit x-i. X on 7 miinus y. Selle 7 miinus y paneme nüüd esimeses võrrandis x-i asemele. Nüüd avame sulud ja koondame sarnased liikmed. Miinus 3 y-t, miinus 2 y-t, kokku miinus 5 y-t. Ja ühest lahutame 21, kokku saame miinus 20. Nüüd jagame selle võrduse mõlemad pooled arvuga miinus 5. Y on järelikult 4. Me oleme y-ki väärtuse välja arvutanud. Ja kuidas me saame nüüd siis x-i? Vaadake, x-i me saame väga lihtsalt, kuna meil eespool on ju avaldatud, näete, et x on 7 lahutada y. Järelikult x on 7 lahutada 4. Ja tulemuseks saame arvu 3. Nii et selle võrrandisüsteemi lahendid on siis 3 ja 4. X on 3, Y on 4. Nüüd on vaja veel teha lahendi kontroll. Ja selle kontrolli me võime loomulikult teha ka praegu hetkel peast. Eksami tööl on teised reeglid, loomulikult seal tehakse siis kontroll kirjalikult. Nii et näete, teeme natukene peast arvutamist. Ja üsna kiiresti selgub, et tõepoolest mõlemad lahendid meil sobivad. Ja kirjutame siis vastuse. Nii et kontrolli me siin ei kirjuta. Kontrolli me tegime peast, nii et kuna meil olid x, y on suhteliselt lihtsad arvud, siis peast arvutame suurt vaeva ei valmista. Ja vastuses kirjutame loomulikult x on 3, y on 4. Teises võrrandisüsteemis on meil avaldamiseks mitu võimalust. Me võime avaldada, näete, kas esimesest võrrandist või teisest. Seekord teeme nii, et avaldame esimesest võrrandist x-i. 2x-i on miinus 3y-t. Jagame võrduse pooled kahega. Ja saame x on miinus 1,5y-t. Nii, x-i avaldamine on meil tehtud. Ja nüüd seisab ees siis asendamine.
x-i asemele kirjutame miinus 1,5 y-t. Miinus ja miinus annavad loomulikult kokku meile plussmärgi. Kokku saame siis 1,5 y-t liita 2 y-t. On võrdne miinus 7-ga. Ühe koma viiele liidame 2, saame 3,5. 3,5 y-t on miinus 7. Jagame selle võrduse mõlemad pooled arvuga 3,5 ja tulemuseks saame y on miinus 2. Y-i väärtuse oleme me välja arvutanud ja leiame nüüd x-i. Kuna x on meil eespool avaldatud, x on miinus 1,5 y-t, siis kirjutades nüüd y asemele arvu miinus 2, saame me tulemuseks miinus 1,5 korda miinus 2 ja see loomulikult on kokku 3. Järelikult selle võrrandisüsteemi lahenditeks on siis arvud x on 3 ja y on miinus 2. Ja selle võrrandisüsteemiga me teeme samuti lahendi kontrolli peast. Asendame x-i ja y-i esimesse võrrandisse, vaatame, mis me saame. Kokku tuleb 0. Teise võrrandiga on veidi rohkem pusimist, aga saame ka seal hakkama. Nii et peast arvutades näete, võib üsna kiiresti veenduda, et lahend on õige. Ja saab kirja panna siis vastuse ja näete, vastus ongi meil juba seal siis olemas, aga loomulikult eksami töös kirjutame ühe korra uuesti. Nüüd selle võrrandisüsteemiga on nüüd tõsiseid probleeme, et peab ära otsustama, et missugusest võrrandist me mingi tundmat avaldame. Et ega siis võrrandisüsteemi lahend ei sõltu sellest, missugusest võrrandist me avaldame, aga meie lahenduskäik võib minna mõnikord siis väga keeruliseks, kui me valime halva võrrandi. Nii et siin on lahendaja otsustanud teha siis niiviisi, et esimesest võrrandist avaldab y-ki. Jagades võrduse mõlemad pooled arvuga 2, me saame tulemuseks, et y on 0,5 miinus 1,5 x-i. Ja selle y-ki me kirjutame nüüd siis teise võrrandisse, nii et y-ki asemele paneme siis 0,5 lahutada 1,5 x-i. Nüüd seisab ees meil sulgude avamine ja sarnaste liikmete koondamine. Kahest x-ist lahutame 4,5 x-i. Saame siis miinus 2,5 x-i ja arv 1,5 tuleb viia vasakult poolt paremale.
paremale poole saame arvudes siis -2,5. Ja nüüd on juba näha, et pärast seda, kui me jagame võrdluse mõlemad pooled arvuga -2,5, saame x-i väärtuseks 1. X on 1. Nüüd leiame loomulikult siis kohe y-i väärtuse. Ja kuna y on 0,5 lahutada 1,5x-i, siis y tuleb meil 0,5 lahutada 1,5 korda 1. -0,5-st lahutame 1,5 ja tulemuseks saame -1. Saime, et selle võrrandisüsteemi lahendid on siis x on 1 ja y on -1. Järgneb kohustuslik lahendi kontrollimine. Ja seekord me teeme siis niiviisi, et teeme selle kontrolli siiski kirjalikult läbi. Asendame x-i 1-ga, y-i -1-ga esimeses võrrandis. 3 korda 1 liita 2 korda -1. Kokku on 1. Ja parema poole väärtus selles võrrandis on 1. Vasak ja parem pool on võrdsed. Teeme nüüd kontrolli teise võrrandiga. Kaks korda 1 on 2. 3 korda -1 on -3. Ja kui me 2-st 3 lahutame, saame tulemuseks -1. Ja näete, teise võrrandi paremal pool ongi arv -1 juba meid ootamas. Vasak ja parem pool on võrdsed. Järelikult me oleme selle võrrandisüsteemi õigesti lahendanud. Ja nüüd võime loomulikult panna siis kirja ka vastuse. X on 1 ja Y on -1. Nüüd läheb elu juba natukene põnevamaks, sest vaadake, me peame siin kasutama juba siis vaheruudu valemit ja näete, on veel ruuduga liikmeid, nii et kuigi me pealkiri täna oli lineaarse võrrandisüsteemi lahendamine, siis selle lineaarse võrrandsüsteemini jõudmine on mõnikord selline, et me peame tegema sellist musta tööd eelnevalt. Tuletan meelde, et kui me kasutame vaheruudu valemit, siis me loomulikult peame võtma esimese liikme ruudu, kahekordse korrutise ja viimase liikme ruudu ja vaadake, kahekordse korrutise ja see on miinusmärk. Nii et kirjutame nüüd siis lahti x-1 ruudu. Esimese liikme ruut, kahekordne korrutis, selle ees on miinus ja viimase liikme ehk siis ühe ruut. Paremat poolt me esialgu veel ei muuda. Me ei too liikmeid veel üle. Ja tegime ainult, näete, selle sammu, et avasime siis sulud. Teine võrrand jääb muutumatuks. Ja nüüd hakkab meile kindlasti silma, et meil on esimeses võrrandis, näete, mõlemal pool x-i ruut. Nüüd üks selline vormistusviga, et kiputakse mõnikord need x-i ruutud koheselt maha tõmbama. Seda nüüd teha ei tohi, sest et sellist tehet, kui maha tõmbamise tehe ei ole olemas.
need liikmed tuleb ikkagi siis üle tuua teisele poole siis võrdusmärki ja alles seejärel saab siis koondada. Ja praegusel juhul me toome üle ainult ühe liikme, nii et X-i ruudu. Arvu üle toomisel mõtet ei ole, sest me pärast peame ta jällegi tagasi viima. Ja nüüd loomulikult me koondame X-i ruudud. Ja jõuamegi näete siis lubatud lineaarse võrrandisüsteemini, nii et oli vaja teha siis mõned sellised elementaarsed lihtsustamised. Ühe viime üle. Paremale poole tekib meil siis arv 13 ja teist võrrandit me kangelaslikult mitte kuidagi kohe muuta ei taha, nii et me hoiame selles praegu siin kramplikult kinni. Jääb nii nagu on. Ja nüüd hakkame siis mõtlema, et missugusest võrrandist, missuguse tundmat avaldame. Lahendaja meelest on praegu siis siit esimesest võrrandist Y avaldamine kõige mõistlikum. Oleme siis temaga nõus ja vaatame, mis hakkab toimuma. Kaks X-i tuleb üle, miinus kaks X-i muutub plus kaheks X-iks loomulikult. Ja nüüd avaldame Y-ki. Selleks me korrutame võrduse mõlemad pooled arvuga miinus üks. Või kes ei taha miinus ühega korrutada, temal me lubame siis lahkesti, et ta võib seda võrduse pooli siis jagada miinus ühega. Ja tulemuseks saam Y on miinus kaks X-i. Miinus 13. Miinus 2x miinus 13 paneme nüüd teises võrrandis, alumises võrrandis siis y asemele. Avame sulud ja jällegi siis koondame sarnased liikmed. Sellesse võrrandisse on nüüd päris lahkelt jagunud miinusmärke, nii et olge nüüd tähelepanelikud. Miinus ja miinus loomulikult nad tekitavad meile siin plussi, nii et 4x ja miinus 2 korda miinus 13 on pluss 26. Loeme kokku x-iga liikmed, 4x pluss 3x, 7x ja arvu 26 viime vasakult poolt üle paremale poolele, miinus 2 ja miinus 26 kokku miinus 28. Võrduse pooled tuleb jagada 7-ga ja tulemuseks saame et x on miinus 4. See, kas me kirjutame võrrandi järele püstkriipsu ja siis jagamise märgi ja siis 7 või teeme selle tehte peast, see on täiesti ükskõik. X on leitud ja y-ki me juba eelnevalt avaldasime. Kirjutame nüüd siis x-i asemele miinus 4 ja arvutame siis välja, nii et miinus 2 korda miinus 4. Miinus 13. Miinus 2 korda miinus 4 plus 8. Ja tulemuseks saame, et Y on miinus 5. Lahendi kontroll. Arvutame vasaku poole väärtuse.
esialgses võrrandisüsteemis loomulikult me ei tohi mitte muudetud võrrandisüsteemides lahendikontrolli teha, vaid just nimelt esialgse võrrandisüsteemi järgi. Vasaku poole väärtuseks saame 30 ja parema poole väärtus tuleb meil sama. Miinus 4 ruut on pluss 16 loomulikult. Kõikid arvud ja ruudud on positiivsed, välja arvatud loomulikult 0 ruut. Nii, parem pool ka 30 ja esimese võrrandiga meil kontroll õnnestus. Teeme siis lahendikontrolli teise võrrandiga. 3 korda miinus 4 miinus 12. Miinus 2 korda miinus 5. Plus 10. Ja miinus 12 liita 10 miinus 2. Paremal pool ootab meid juba arv miinus 2, nii et näete, vasak ja parem pool tulid siin jällegi võrdsed. Ja paneme kirja vastuse. X on miinus 4 ja Y on miinus 5. Tegemist on väga kummalise võrrandisüsteemiga. Vaadake, vasakul pool on 0 ja seal on veel üks arv ka paremal pool. Ja nüüd teeme siis niiviisi, et avaldame, näete, sellest esimest võrrandist Y, aga teeme nii, et viime need kaks liiget üle vasakule poole ja siis vahetame võrduse poole, nii et teeme kaks asja korraga. Ja tegelikult näete, sellest nii-öelda kummalisest võrrandist saab Y väga lihtsalt avaldada. Ja asendame alumisse võrrandisse. Nüüd avame sulud ja koondame sarnased liikmed. Ja nüüd juhtub selline huvitav asi, näete, et selles võrrandis x-id koonduvad. Meil ei jää ühtegi tundmatut ja meil ei alles tõene võrdus. Aga lineaarvõrrandi lahendamisel tõene võrdus tähendab nüüd seda, et selle võrrandi lahenditeks on siis ju kõik arvud. Et me ülemisse võrrandisse loomulikult ei saa enam midagi asendada. Ja vaadake, kui tuleb meil tõene võrdus, siis see tähendab ju seda, et meil on lõpmata palju lahendeid. Ja siin peab nüüd jällegi siis täpsustama, et ei tohi öelda, et lahendiks sobib iga arv, sest vaadake, lineaarvõrrandisüsteemi lahendiks ei ole arv, vaid arvupaar. Ja mitte iga arvupaar ei sobi. Et kuidas need arvupaare nüüd leida, siis selle kohta me kohe nüüd vaatame siis ühte sellist arvutust. Ja need arvupaarid tegelikult saadakse niiviisi, et võtame x-i väärtuse täiesti suvaliselt ette, anname x-ile mingi suvalise väärtuse, näiteks 0, ja arvutame y-i väärtuse. Y tuleb 1,5. Ja selle võrrandisüsteemi üheks lahendiks on siis arvupaar 0 ja 1,5.
aga nagu ühes tuntud telereklaamis öeldakse, et aga see pole veel kõik. Ja nii ongi. Vahepeal me teeme nüüd ka veel kiire lahendi kontrolli ja veendume, et tõepoolest lahendi paar 0 ja 1,5 sobib. Anname üksile väärtuse 2. 0,5 korda 2 on 1, miinus 1 ja pluss 1,5. Y-i väärtus on 0,5. Nii et näete, saime järgmise lahendi. X on 2 ja Y on 0,5. Teeme ka nüüd lahendi kontrolli. 0,5 korda 2 on 1 ja liidame 0,5 juurde ja lahutame 1,5. Kokku on 0. Nii et näete, tõepoolest tekib lõpmata palju lahendeid ja niimoodi X-ile väärtusi ette andes me võime neid lahendeid leida siis lõpmata palju. Nüüd selle võrrandisüsteemi lahendamisel tuleb meil kõigepealt siis esimeses võrrandis avada sulud ja koondada sarnased liikmed. Tuletame nüüd meelde siis valemi, mida me kasutame siis kaks liikmete korrutamisel. Et korrutame siis ühe kaks liikme mingi teise kaks liikmega, näete, siis me ju teeme nii, et korrutame esimese kaks liikme kõik liikmed, ehk siis mõlemad liikmed teise kaks liikme mõlema liikmega ja kokku saame siis 4 liiget. Ja märgid tulevad siis sõltuvalt sellest, missugused on need seal siis liikmete A, B, C ja D ees. Ja teises sulus loomulikult on asja natuke lihtsam, kuna me peame korrutama üks liikme kaks liikmega. Esimene korrutamine on lõppenud. 4 liiget ja jätkame. Teise võrrandi muutumiseks meil hetkel mingit põhjust ei ole, nii et see täpselt nagu oli. Ja nüüd te märkate, et esimeses võrrandis koonduvad 6xy ja miinus 6xy. Need liikmed peavadki koonduma, sest kui nad ei koonduks, siis meil ei tekiks lineaarne võrrandisüsteem ja me oleks päris tõsiselt hädas. Nii et 8xist lahutasime 4x, saame 4x, edasi miinus 3y-it. Ja nüüd me peame viima veel siis, näete, üks arv meil on vasakul pool, miinus 4, viime üle. Plus 4 ja järelikult kokku meil tekib siis paremale poole tegelikult miinus 29. Aga ärme kiirustame sündmustest ette, ootame selle hetke ära. Teist võrrandit me ei muuda. Ja nüüd teeme siis selle liitmise paremal pool, nii et siis saame, näete, miinus 33 pluss 4. Miinus 29. Ja kui nüüd vaadata seda võrrandisüsteemi selle pilguga, et missuguses võrrandis, missugune tundmatu avaldada, siis esimene võrrand ilmselt on selline, kus me avaldame midagi ei hakka ja avaldame teisest võrrandist. Siin avaldatakse nüüd x,
aga samamoodi võib tegelikult avaldada ka Y-i, nii et see on täiesti ükskõik. Avaldame X-i ja X on miinus Y miinus 2. Ja saadud miinus Y miinus 2 paneme siis ülemises võrrandis X-i asemele. Ja juba tuttav teema, avame siis kõigepealt sulud ja koondame sarnased liikmed. Miinus 4 y, miinus 3 y, kokku miinus 7 y. Miinus 8 viime üle ja tuleb siis paremale poole miinus 29 liita 8. Loomulikult miinus 29 liita 8 on miinus 21. Ja pärast seda, kui me võrduse mõlemalt pooled jagame arvuga miinus 7, saame me tulemuseks, et Y on 3. Y on leitud. Ja arvutame nüüd X-i. Miinus Y miinus 2. See tähendab seda, et siis X on miinus 3 miinus 2. Ja loomulikult saame siit miinus 5. Nii et see võrrandisüsteemi lahend on siis seekord meil selline, et x on miinus 5, y on 3. Lahendi kontroll. Asendame siis x-i ja y-i väärtused esimesse võrrandisse ja tuleb see kontroll ära teha samuti siis teise võrrandiga. Ja selle kontrolli võib nüüd igaüks siis ise läbi teha, nii et selle peale me siin hetkel aega ei kuluta. Aga ilmselt see meie lahend on siin õigesti leitud, et mingisuguse probleeme meil lahendamisel ei tekkinud ja kui te üle kontrollite, siis veendute, et meie lahend on siin tõesti õige. Aga kindlasti soovitan, et tehke see lahendi kontroll läbi. Nüüd tulevad siis sellised võrrandisüsteemid, kus on meil sees murrud ja loomulikult murru pakuvad alati siis teile suurt rõõmu. Kõigepealt näete, korrutame esimese võrrandi mõlemad pooled arvuga 12. Miks 12? Ka sellepärast, et 12 on kõige väiksem arv, mis jagub 4 ja 6. Ja ärge unustage paremat poolt korrutamast. Nii et näete, see murdudest vabanemine praegusel hetkel on suhteliselt kiire. Me ei pea mingisugused üleliigsed liigutusi tegema siin. Paremal pool on nüüd siis arv 24. Ja teine võrrand selles süsteemis ei muutu. Avame sulud ja koondame sarnased liikmed.
miinus korda miinus plussmärk. Nüüd siis koondame 9x-ist, lahutame 2x-i. Tulemuseks saame 7x-i pluss 2y-t. On 24. Nüüd tekib teema, et kus kohalt me siis hakkame avaldama, loomulikult teisest võrrandist. See on ainuke mõistlik võimalus hetkel. Nii et teisest võrrandist avaldame x-i. Ja saadud tulemuse siis paneme esimeses võrrandis x-i asemele. Jällegi tuleb sulud avada ja pärast seda siis seisab ees sarnaste liikmete koondamine. Y-keid jääb meile vasakule poole alles miinus 26. Miinus 8 üleviimise järel tekib paremale poole arv 52. Ja kui me nüüd jagame selle võrduse mõlemad pooled arvuga miinus 26, siis saame tulemuseks y on miinus 2. Ja nüüd arvutame x-i väärtuse. Miinus 4 korda miinus 2 pluss 8. Nii et x-i väärtus, vabandust. X on siis 4. X on 4 ja Y on siis meil miinus 2. Lahendi kontrolli tegemine on praegu suhteliselt lihtne, kuna me saame X ja Y saime täisarvulised. Kui oleks olnud nii, et x või y või mõlemad isegi on murdarvud, harilikud murrud, vaat sel juhul on see kontrolli tegemine päris tülikas. Nii et nüüd kontrolli tegemise jätame siin vaatajale. Te võite siin peast ära teha selle kontrolli. See käib suhteliselt kiiresti. Ja võite siis veenduda, et selle võrrandi süsteemi lahend on siis x on 4 ja Y on miinus 2. Loomulikult te võite ka eksami töösse kirjutada, et jätate kontrolli siis nii-öelda kontrollijale. Ja vaatame nüüd siis sellist võrrandsüsteemi, näete, nimetas on siis arvud 4 ja 5. Loomulikult nüüd on tarvis siis korrutada arvuga 20. Aga keegi ei keela, te võite korrutada ka arvuga 40 või 100. Aga mõistlik on võtta siis ikka kõige väiksem arv, mis jagub siis 4 ja 5 ja see loomulikult on 20.
ja selle võrrandisüsteemi lahendamine on nüüd väga sarnane siis sellele, mis me tegime siin eelmise ülesande juures. Teist võrrandit me jällegi ei muuda. Seda läheb meil hiljem tarvis. Aga esimeses võrrandis on vaja nüüd teha siis kaks sulgude avamist ja sarnaste liikmete koondamine. Nüüd loeme kokku siis esimeses võrrandis x-id ja y-id. 10x-i miinus 4x-i on 6x-i. Miinus 5y-it miinus 4y-it annab kokku meile miinus 9y-it. Ja paremale poole jääb arv 60. Ja teine võrrand jääb ikka samaks. Ja vaadake nüüd, hakkame mõtlema, et kust avaldame ja mille, aga mida veel enne võiks teha. Avaldada me loomulikult võime, keegi meid ei keela, aga näete, esimeses võrrandis on arvud 6, 9 ja 60. Ja teeme oma elu natukene lihtsamaks, jagame selle esimese võrrandi mõlemad pooled arvuga 3. Kui x-i ja y-i ees olevad kordajad on väiksemad, siis on meil pärast natukene lihtsam teha arvutusi. Ega muud põhjus selle võrduse poolte jagamisel arvuga 3 polnudki. Loomulikult teeme nüüd niiviisi, et avaldame siis teisest võrrandist x-i. Tuleb meil siis pluss 2 y-it ja liita 14. Ja asendame esimesse võrrandisse. Neljast x-ist lahutame 3, või neljast y-ist vabandust lahutame 3 y-it, tuleb 1 y ja viimarvu 28 teisele poole saame siis, et y on miinus 8. Y on miinus 8 ja nüüd x-i väljaarvutamine pole enam keeruline. 2 y-it pluss 14. Miinus 16 liita 14 on miinus 2. Ja selle võrrandisüsteemi lahend on siis x on miinus 2 ja y on miinus 8. Ja teeme siin kontrolliga kirjalikult.
eelmises ülesandes me hiilisime sellest vaikselt mööda, tegime peast ja siin teeme kirjalikult. X ja Y kokku liita, miinus 2 ja miinus 8 kokku siis miinus 10. Ja tänu sellele miinus 10 muutub nüüd siis näete märk plussiks. Ja vasaku poole väärtuseks saime 3, parem pool on 3. Teise võrrandiga loomulikult lahendi kontrolli tegemine läheb meil suhteliselt kiiresti. Miinus 2. Ja lahutame siis 2 korda miinus 8. Nii et kokku tuleb meil siis pluss 14. Ja paremal pool on meid juba ootamas arv pluss 14, ehk lihtsalt 14 loomulikult. Nüüd näete, kontroll meil tuli ilusasti välja. Ja mingisuguseid kõveraid teid me siin ei kasutanud, nii et kõik on õigesti tehtud. Nii et märgimis mõlema võrduse juurde ka siis, et vasak ja parem pool on võrdsed. Ja paneme siis kirja selle võrrandisüsteemi lahendi. Ja ühtlasi selle võrrandisüsteemiga me ka lõpetame siis asendusvõtte käsitlemise, nii et tegelikult jääb veel terve hulk võrrandisüsteeme, mida me pole vaadanud, aga see on juba täiesti eraldi teema.